Os ydych chi'n Gristion, rydych chi siŵr o fod yn gwybod am adegau yn eich bywyd pan bu'n rhaid i chi wneud penderfyniadau anodd. Os na, mae'n yn siŵr o ddod. Rydyn yn gwybod am y profiad o gyrraedd croesffordd, ac mae ansicrwydd yn dod i ni. Pa ffordd ddylen ni fynd? Yn llythrennol ac yn ffigurol. Yn bennaf, felly, gyda gyrfa, gyda pherthnasau, carwriaethau a phriodas, ble ni'n dewis byw, ble ddylen ni addoli, i enwi dim ond rai. I ni'n teimlo bod angen arweiniad arno ni. Hefyd, mae yna adegau yn ein bywydau lle ni'n teimlo rhyw gymhelliad, rhyw ysgogiad i ddilyn rhyw lwybr arbennig. Beth ydyn ni'n neud yn yr achosion hynny? Sut ydym ni i geisio arweiniad yn yr adegau hyn? Rwy moyn delio'r cwestiynau hyn yn y bregeth hon. Hefyd, sut ddaw yr arweiniad i ni yn yr achosion hynny? Nawr, cyn delio'r cwestiynau hynny, wi am ddweud 3 pheth wrthych chi. Y peth cyntaf yw hyn. Wi moyn eich atgoffa chi am beth i ni wedi dweud yn barod. Dyma'r trydydd neges mewn cyfres o 2 neges. A mae'n bwysig, mae'n holl bwysig yn yr achos hyn. Mae'n bod yn cofio beth oedd bwrdwn y 2 neges cyntaf. Yn y neges cyntaf, yn y bregeth cyntaf, roeddwn ni'n pwysleisio bod Duw yn arwain i bobl e. Dyma'n cysur ni, bob tro. Mae Duw wedi rhoi air i ni. Fe fydd yn ein harwain ni. Trwy'r anialwch yr hen fyd yma i'r nefoedd. Mae wedi rhoi air i ni. Bydd yn gwneud hynny. Yn yr ail bregeth, wythnos diwethaf, roeddwn ni'n pwysleisio ein cyfrifoldeb ni. Os ydyn ni am ddeall ewyllys yr arglwydd, ac ni'n gallu, os ydyn ni am ddeall ewyllys yr arglwydd, os ydyn ni moyn i arweiniad yn y byd yma, mae'n rhaid i ni gael ein trawsnewid trwy adnewyddu ein meddyliau. Adnod y testyn i chi'n cofio Arweiniad 12. Rhaid i ni beidio cyd-ymffurfio ar byd hwn. Rhaid i ni stopio. Mae'n waith yno ni. Rhaid i ni stopio meddwl fel mae'r byd yn meddwl, pobl o'n gwmpas ni sydd ddim yn Gristnogion. Ac mae'n rhaid i ni gael meddwl Duw. Sut ni'n gwneud hynny? Trwy'r gair, trwy'r Beibl,
trwy ddarllen a myfyrio yn y Beibl cymaint ag i ni'n gallu. Yn gyson felly. Ac wrth wneud hynny, rydyn ni'n dod yn ddoeth. Beth yw doethineb? Doethineb yw'r gallu i gymhwyso gwybodaeth i amgylchiadau arbennig. Chi'n gwybod beth i wneud? Chi'n doedd. Mae'r gair yn siapo ein meddyliau ni fel rydyn ni'n gwybod beth i wneud mewn amgylchiadau arbennig. Dyna oedd neges wythnos diwethaf. Yr ail beth fi moyn dweud wrthych chi, cyn bod ni'n mynd ymlaen i'w hyn. Mae beth sydd dan sylw heddiw gyda ni yn rhan o'r mater ni wedi bod yn astudio. Mae'n gangen o'r boncyff, os gallai ddod fel yna. Nid y boncyff yw heddi, cangen o'r boncyff. I sawl Cristion, dyma'r peth mawr maen nhw'n meddwl amdano fe pan maen nhw'n meddwl am arweiniad. Beth ni'n gobeithio delio ag yw. Ond gobeithio rydyn ni wedi gweld dylai ddim fod fel hynny. Dim ond rhan o'r mater. Hefyd, mae'r mater heddiw yn dueddol i ymrannu Cristnogion. Wel, mae hwnna'n rhy gryf. Mae Cristnogion yn anghytuno ar beth sydd gen ni y bore yma. Felly mae eisiau gofal a mae eisiau sensitifrwydd wrth i ni fynd ymlaen. Y trydydd peth fi moyn dweud ar y dechrau fel hyn yw hyn. Wy moyn dweud mewn pwysleisio y pwynt yma. Ni wedi bod yn ystyried y gwirionedd o Duw yn ein harwain. Mae'n ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfiawnder. Dyw hynny ddim i ddweud i bod yn rwydd, i fod yn hawdd. Y llwybrau mae Dyw yn ein harwain ar hyd. Chi'n gweld ni'n gallu meddwl, mae Dyw yn ein harwain. Fe fydd yn hawdd? Na. Fe all fod yn hawdd. Weithiau mae'n ein harwain ni ar hyd y dyfroedd tawel. Ond prin yw'r adegau hynny. Fel arfer, pan mae Dyw yn ein harwain ni, mae'r amgylchiadau, mae'n ein harwain ni trwyddynt, yn rai anodd. Cofiwch hynny. Bydd rhaid chi wedi darllen Taith y Pererin gan John Bunyan, os chi heb, neu heb wneud am amser, gai ohonoch chi ddarllen e. Byddwch chi cael bydd wrth ddarllen Taith y Pererin. Ond mae'n ddiddorol yn Taith y Pererin, mae John Bunyan yn rhoi glyn cysgod amau ar ddechrau Taith Pererin. Byddwch chi a fi siwr bod wedi rhoi ar y diwedd. Ond mae Bunyan yn cael Cristion Pererin i fynd trwy glyn cysgod amau i'r lle tywyll yma, lle mae'r ellallon a dreiau y pethau'r holl cas yma ar ddechrau'r daith. Ac wrth gwrs mae'r holl daith yn un anodd. Mae'n gorfod mynd trwy hynny, mae'n gorfod mynd heibio i'r llewod, mae'n gorfod ymladd gyda polion, mae'n gorfod mynd trwy gwffair wagedd, mae'n gorfod mynd i fyny ellydd. Mae'n taff. Mae Dyw yn ei arwain, Ond mae'n anodd. Fi'n dweud hynny oherwydd falle i chi'n ceisio arweiniad Dyw. Falle bod rhywun yn ceisio arweiniad Dyw mewn rhywbeth arbennig y bore. Ac i chi'n ffeindio
I chi wedi ceisio, ac i chi ar y llwybr cywir. Ond i chi'n ffeindio bod pethau yn anodd, a chi'n dechrau meddwl, dechrau amau. Ydw i ar y llwybr cywir. Ond i chi, os i chi ar llwybr cyfiawnder. Ond peidiwch a bod yn surprised os ych chi'n meddwl, ddim cweith fel ni wedi meddwl y byddai. Ond os ych chi ar llwybr cyfiawnder, chi ar y llwybr cywir. Ond i ddod nôl at ein mater ni heddiw, penderfyniadau anodd. Adegau pan mae ansicrwydd yma. Ac yr adegau yma pan mae rhywes anesmwythra yn ein hyneidiau ni. Dau beth. Beth ydyn ni'n neud yn yr amgylchiadau hynny? Sut ydyn ni gael arweiniad, sut ydyn ni geisio arweiniad, ac yn ail, sut daw yr arweiniad i ni. Gyntaf felly, beth ydyn ni'n neud? Peth cyntaf i ddweud yw hyn. Peidiwch ag anghofio Pregethau 1 a 2. Peidiwch anghofio negeseuon 1 a 2. Peidiwch â'i dod i nhw i un ochr. Hynny yw fod Duw yn ein harwain ni. A bod angen ein trwytho am air Duw. I'r gwrthwyneb, be sy'n ni'n dweud ar y dechrau, mae eisiau nhw arna chi'n fwy yn yr adegau anodd. Mae eisiau'r ffaith fod Duw yn eich arwain chi, y gwirionedd sicr yna fod Duw wedi arwain i fod yn fugail i chi, yn fwy na dim arna chi. Dyna'ch angor chi pan i chi'n mynd trwy'r adegau hyn. Wel, mae Duw yn fy arwain, mae wedi addo. A mae eisiau chi fyfyrio yn y gair yn fwy na dim yn yr adegau hynny. Os ych chi'n ceisio ar arweiniad arbennig, mae eisiau darllen y gair a myfyrio yno fe yn fwy nag erioed. A nid myfyrio i'w meddwl, hynny yw, gobeithio does dim rhaid i fi ddweud wrth neb yn hyn, ond fi'n mynd i. Nid, chi'n gwybod, nid agor y Beibl fel hyn yn ceisio arweiniad, a dedrych ar yw air, a wedyn ni dyna ni arweiniad. Chybod, ni wedi clywed am bobl yn gwneud hynny, ni. Chybod, maen nhw'n moyn rhyw arweiniad, jyst agor y Beibl, gweld rhyw air, a na fe. Nid fel yna, ni'n myfyrio, ni'n defnyddio gair yn ddeallus, defnyddio'n meddyliau ni. Nid mewn rhyw ffordd ysgeilus. Myfyrio yn y gair. Efallai, fel roeddwn ni yn dweud yr wythnos diwetha, petawn yn fwy gwybodus yng ngair Duw, yn deall ei egwyddorion yn fwy, byddai penderfyniadau ddim mor anodd i ni. Rhaid dyfalbarhau i ddarllen a myfyrio. Ar ben hynny, ffrindiau, gallwn ni ofyn i bobl am gyngor. Gallwn ni ofyn i bobl sydd yn fwy profiadol neu yn fwy gwybodus yn ngair Duw nag i ni am gyngor. Am arweiniad. Fwy profiadol am pethau ysbrydol. Bydde dda dweud, gofnwch i bobl hŷn. Ond byddwn ni'n gobeithio bydde bobl hŷn yn fwy ysbrydol na ni. Ond dydw i ddim yn gwybod os mae e'n dilyn pob tro. Rhywun sydd yn deall y gair yn well na chi. Gofnwch ddim. Ac ar y pwynt yna, ffrindiau, gael gwneud y pwynt hyn. Os oes rhywun yn dod at chi ac yn gofyn chi am gyngor, am arweiniad, byddwch yn onest gyda nhw, yn ysgrythurol gyda nhw. Ac os ydych chi ddim yn gwybod yr ateb, os ydych chi ddim yn gwybod pa arweiniad i roi iddyn nhw,
Wel, dwedwch hynny wrthyn nhw. Dydw i ddim yn gwybod beth i ddweud wrth i ti yn yr achos hyn. Well hynny na roi arweiniad iddyn nhw sydd yn anghywir neu yn wael. Mae eisiau ni barhau felly i ddarllen a myfyrio yn air Duw. Mae eisiau ni gofyn cyngor. Ond y nesaf, a dyma'r prif peth y bore yma. Rydyn ni ofyn i Dduw. Rydyn ni ofyn i Dduw am arweiniad. Ni'n mynd ar peth at yr arglwydd. Ni'n gofyn am arweiniad Duw mewn gweddi. Nawr, i ni'n credu fod Duw yn arwain i bobl, neges i, bythefnos yn ôl. Mae'n mynd i, mae'n siŵr o arwain. Ond dyw hynny ddim yn meddwl i chi'n gweld nad ydyn ni'n gallu gofyn i Dduw am arweiniad. Dydy ddim yn golygu nad ydyn ni fod i ofyn i Dduw am arweiniad. Falle bydd y rai yn protestio, falle bydd y rai am ddadle gyda ni. O, wel, beth yw'r pwynt gweddio os mae Duw yn mynd i arwain? Chi'n dweud ar un llaw mae Duw yn arwain, a nawr chi'n dweud mae eisiau gweddio amdano fe. Wel, ni ddim yn cael problem gyda hynny o gwbl. Mae Duw yn ei rai pethau, ond mae dal yn gofyn i ni i weddio. Mae'n gwirionedd sydd yn dal ac i ni dal yn weddio. I ni'n gwybod bydd ewyllus Duw yn cael ei wneud, ond i ni fod i ofyn gwneler dy ewyllus. I ni'n gwybod fod yr arglwydd yn mynd i ddychwelyd rhyw ddydd ar gymylau y nefoedd ar ddiwedd y byd. Mae'n sicr o ddigwydd. Does dim ots os yw pobl yn gweddio, mae'r arglwydd yn mynd i ddychwelyd. Ond, ni'n cael ein galw i weddio. Yn wir tyred arglwydd Iesu. Ni'n gweddio arno fe iddyn nhw. I ni'n gwybod bod Duw yn mynd i sancteiddio i bobl i gyd. Mae'n mynd i. Ond i ni dal yn weddio arglwydd sancteiddia fi. Ac yn yr un modd, i ni fod i weddio am arweiniad Duw. Gan Dduw i foddion, ac i ni i weddio am arweiniad Duw. Ein braint ni yw weddio am arweiniad Duw. Mae salmydd yn weddio. Mae'n llawn o salmau yn llawn o hyn. Gai roi rai esiamplau i chi. Salm 25 ac adnod 4 a 5. Dyma ni, dyw'r salmydd ddim yn siŵr beth i wneud. Par i mi wybod y ffyrdd o arglwydd. Disg i mi dy lwybrau. Tywys fi yn dy wirionedd, a disg fi, canis ti yw Duw fy iachawdwriaeth, wrth y ti y disgwyliaf ar hyd y dydd. Un arall, 27, ac adnod 11. Disg i mi dy ffyrdd, neu dy ffordd arglwydd, ac arwain fi ar hyd llwybrau uniondeb, oherwydd fy ngelynion. Mae'r emynau ni wedi canu am yn y llawer mwy ohonyn nhw yr un peth. Wrth dy ystlys, bydd i'm harwain. Medd Williams Pantycelyn. Medd Williams Pantycelyn eto, mae'n dod lot yn emynau Williams Pantycelyn. Ter yr ysbryd sanctaidd. Ledi ar ffordd. Bydd i'm i niwl a thar. Oedd e'n gweddio am hynny. Oedd e'n gwybod roedd rhaid iddo fe. Un o emynau mwyaf cyfarwydd ond yn Saesneg yn dyfe. Guide me, O thou great Jehovah, pilgrim through this barren land. Yn ei epistol at epistol Iago, sori. Mae e'n anhanog mi, dyw e? I weddio. Os oes angen doethineb ar unrhyw un.
Y gair sy'n ni'n loeth, yn weithio dyn ni ddim yn doeth. A medd Iago, wel os ych chi ddim yn loeth, a mi eisiau doeth uneb arnoch chi, gofynnwch amdano fe. Iago 1:5. Ac os oes un ohonoch yn ddiffygio mewn doeth uneb, hynny yw gwybod beth i wneud, gofynned gan Dduw, ac fe roddir iddo, oherwydd y mae Duw yn rhoi bawb yn hael a heb ddanod. Mae Duw yn dad i ni. Mae'n hoffi pan i ni'n gofyn am bethau. Mae'n hoffi pan i ni'n gofyn am bethau da. Ac os ni'n gofyn iddo fe, mae eisiau doeth uneb arnau. Mae'n addo roi i ni. Fe ddarllenes i yn gynt yn y cwrdd o'r ail Chronicle, pennod 20, hanes am y brenin Jehoshaphat. Brenin da oedd Jehoshaphat, brenin dywiol yn y de i chi'n cofio, yn Juda. Ac yn y benod, mae'r bledyr o gwmpas Juda fach, yn dod yr Arweiniad, yr Edomiaid a'r Moabiaid. Maen nhw'n dod i gyngrair ei gilydd a maen nhw'n ymosod ar Juda. A mae Jehoshaphat y brenin yn clywed am hyn. A mae'n dychryn. Wel, fyddwch chi'n dychryn hefyd. Petai chi'n gwybod bod gwledydd yn mynd i ymosod arnoch chi. Be mae Jehoshaphat yn neud? Mae'n ceisio yr arglwydd a mae'n galw'r holl bobl i Jerusalem, i'r tŷ, i'r deml, a mae'n gweddio am ei weddi'n hyfryd. Darllenwch chi'r weddi eto, un o gweddiau hyfryta yn yr Hen Testament. Mae'n dechrau gyda Duw. Mae'n dechrau gyda Duw, o arglwydd. Ti yw Duw nefoedd. Mae'n cyfarch mae'n addoli. Dyna ni dechrau fan, na bob tro. Dechrau gyda Duw. Dechrau addoli Duw a diolch iddo fe. A wedyn mae'n atgoffa Duw o'r hyn mae wedi addo'n y gorffennol am ei bobl am y tŷ. A mae'n dweud wrth Dduw am y sefyllfa. Mae'n dweud wrth Dduw. Y Duw yn gwybod, ond mae'n dweud wrth Dduw. Mae'r Arweiniad yn dod. Mae'r Edomiaid yn dod. Mae'r Moabiaid yn dod o arglwydd. Mae nhw'n ymosod arnyn nhw. Mae'n galw ar Dduw i weld. Mae'n gwybod mae Duw yn weld, ond mae'n galw ar Dduw i weld. A mae'n cyffesu i wendid e. O wedyn hyn, yn adnod 12, yn hoffi'r geiriau i hyn. Ni wyddom ni beth yw'n neud. A Duw'n hyfryd. Ni wyddom ni beth i'n neud. Fi ddim yn gwybod beth i'n neud. Pryd ych chi wedi clywed Arweiniad diwetha yn dweud hynna. Fi ddim yn gwybod beth i'n neud yn y sefyllfa hyn. Ni moyn arweinwyr fel yna, sy'n mynd at Dduw ac yn dweud, ni ddim yn gwybod beth i'n neud yn y sefyllfa hyn. Arglwydd. Mae ti yn. Yn cyffesu i wend. Oedd eisiau Arweiniad arno fe, yna dde? Boi oedd eisiau Arweiniad arno fe. Os oes milwyr yn dod o'ch erbyn chi moyn Arweiniad, chi moyn gwybod beth i'n neud. Oedd eisiau mwyn yna, oedd eisiau help arno fe. Ond dyma mae'n gwneud. Dydw i ddim yn gwybod beth i'n neud. A chi'n gwybod beth ddigwyddodd. Fe anrydeddodd Duw e. Fe anfonodd e'r proffwyd oedd yna. A siarad yn syth. A rhoi Arweiniad iddo. Ac mae hyn addo gwaredigaeth. A dyna beth ddigwyddodd i Jehoshaphat a'r wlad. Ffrindiau, falle bod rhywun yn gwrando arna a chi'n ansicr am rhywbeth. Mae eisiau Arweiniad arnoch chi. Neu falle fe ddaw e cyn hir. Bydd eisiau Arweiniad arnoch chi. Newch at eich tad nefo a dweud wrtho. Dwi ddim yn gwybod beth i'n neud. Mae Duw yn anrydeddu yr aillariaeth. Mae'n arwain y gostyngiedig. Mae'n rhoi gras i'r gostyngiedig. Ond yna ar ôl gweddio, aros. Na, mae hyn yn bwysig, ffrindiau. Mae hyn yn ysgrysterol.
Cafodd Jehoshaphat I ateb un syth. Ond fel arfer, dwi ddim yn digwydd fel yna I ni. Fel arfer, mae'n rhaid I bobl Dduw aros. Chydig. Mae atebion Dduw yn aml yn ymddangos yn hir yn dod I ni. Ac felly mae'n rhaid I ni ddisgwyl. Eto, mae'r salmau yn llawn hyn, disgwyl, disgwyl, disgwyl. Disgwyl yr ateb. Dydy Duw ddim mewn hast. I ni mewn hast. I ni mewn yr ateb nawr. Falle daw'r ateb nawr, fel Jehoshaphat. Ond gan amla, mae rhaid aros. A ffrindiau, dyma un o'r cynghorion gorau chi'n gallu cael fel Cristion sydd yn ceisio arweiniad. Os di chi ddim yn siŵr beth I wneud, gnewch dim byd. Arhoswch. Achos fe ddaw y goleuni yn amser Duw. Peidiwch â rithro. Ond yn ail, sy'n ni symud ymlaen, siwt mae arweiniad Duw yn dod ato ni? Siwt ydyn ni'n gwybod pa gyfeiriad I gymryd? Pan ddaw I wneud penderfyniad. Eto, cofiwch yr hyn rydyn ni wedi dweud yn barod. Pwysigrwydd y meddwl, pwysigrwydd y gair. Wrth I ni geisio arweiniad Duw, wrth I ni weddio a disgwyl. Falle daw rhyw oleuni newydd I ni, ar I air I ni. Falle daw rhyw adnod i'n cof ni. Weithiau mae yna'n gallu dod, mae fel adnod jyst yn dod mas o'r man I chi. Falle byddwch chi'n gweddio, ac wrth I chi weddio, mae'r gair yn dod I chi. Mae'r adnod yn dod I chi. Mae rhyw arweiniad fel yna. Weithiau mae rhyw adnod fel petai yn llewyrchu. I chi'n clywed am Gristnogion a maen nhw'n dweud dath yr adnod un arnau a trwy'r oll gyfnod oedd y gair yma. A mae fel rhyw ffagl, mae fel rhywbeth sydd jyst yn goleuo yna. A mae'n arwain chi, yr un adnod yma. Yna wrth gwrs, falle fe ddaw arweiniad, neu fe ddaw arweiniad, trwy ragluniaeth, trwy ffyrdd ragluniaeth. Mae Duw sy'n ein harwain ni yn dduw ragluniaeth. Ni wedi dweud yn isal tro dros wythnosau diwetha. Mae'n trefnu pob peth sydd yn digwydd. Dim jyst eich bywyd chi, ond popeth sydd o'ch amgylch chi. Duw sydd yn trefnu. Mae ei law yn troi'r holl olwynio sydd yn troi. Mae'n agor drysau, mae'n cau drysau. A fel arfer, bydd cadarnhad I ni o'r ffordd dylen ni gymryd yn yr amgylchiadau sy'n datblygu o'n cwmpas ni. Cadarnhau y ffordd I ni. Mae un peth arall mae angen sôn amdano yn y cyswllt yma. Mae amser wedi mynd. Falle bod hynny'n beth da, achos dyma'r pwynt dadleuol sydd Mae'n ni'n sôn amdano ar y dechrau. Falle dawn ni'n ôl ato eto, ond nid yn y gyfres hon. Falle gallwn drafod yn un o'r seiadau rhywbryd. Fi'n cyfeirio at le'r ysbryd glân wrth ein harwain. Bydde pawb yn credu fod yr ysbryd glân yn ein harwain. Wel, pawb sydd yn Gristnogion, pawb sy'n credu y Beibl, cymryd y Beibl o ddifri. Mae'r ysbryd glân yn ein harwain. Popeth ni wedi dweud lan at nawr, mae'r ysbryd glân yn ganolog I hynny. Neges I, pythefnos yn ôl.
yr ysbryd glân sydd yn ein harwain ni. Mae'n sicr o'n harwain ni trwy'r hyn byd yma. Neges 2. Mae'r ysbryd glân yn weithredol wrth ein traws newid. Yr ysbryd glân sydd yn newid ein meddyliau ni. I waith yw hynny. Yr ysbryd glân sydd yn rhoi goleuni ar y gair i'n deall ni. Ni ddim yn gallu deall y Beibl heb yr ysbryd glân. I ni mewn tywyllwch. I ni gofyn am yr ysbryd glân, i'n harwain pan rydyn ni'n gwyddio fel ni wedi dweud yn barod yn y neges hon. Ni wedi dweud, yr ysbryd sanctaidd, ledi ar ffordd, bydd i mi niwl a thân. Ond mae'r cwestiwn yn codi. Ydy'r ysbryd glân yn arwain yn fewnol, heb y gair? O siwt beth ag arweiniad uniongyrchol, neu ddatguddiad uniongyrchol, direct revelation. Dyma lle mae'r dadlau, yr anghydweld yn dod ymysg Cristnogion. Chi gyd wedi clywed rai pobl yn dweud, dywedodd Duw wrthai. God said this to me. Mae'r holl gwestiwn ynglyn â theimladau, a chymhellion, ysgogiadau, greddfau yn dod mewn fan hyn. Beth am freuddwydion a gweledigaethau, visions? Beth yn gwmws yw lle yr ysbryd glân yn hynny? Fel fi'n dweud, mae amser yn mynd. Gai jyst rhoi fy marn i chi. Mae 2 begwn rhaid i ni ochelyd, watcha mas amdanyn nhw. Ar un llaw, mae'n rhaid i ni osgoi, ceisio a disgwyl arweiniad trwy'r ffyrdd yma. Trwy breuddwydion, weledigaethau, lleisiau, arwyddion, teimladau. Ni wedi trio fod yn glir dros yr wythnosau diwetha, mae ceisio trwy'r gair dylen ni wneud. Ar y llaw arall, dydyn ni ddim i ddiystyru a chyfyngu person a gwaith yr ysbryd glân yn ein bywydau. Mae e'n rhydd i weithredu fel mae e'n dewis. Mae angen i ni fod yn agored i'w ddylanwadau a'i arweiniad. Rhaid i ni osgoi diffodd yr ysbryd glân fel i ni'n cael ein rybyddio rhag gwneud. Ydy'r ysbryd glân yn defnyddio breuddwydion a gweledigaethau? Heddi? Wel, wi methu sefyll fan hyn o'ch blaen chi a dweud nad yw e. Ydy e'n arwain trwy ysgogiadau? Ydy'r ysbryd glân yn ein harwain ni trwy compulsions, trwy rhyw ysgogiad, trwy rhyw deimlad arbennig? Wi'n credu i fod e. Mae'r holl fater yma o ddynion yn cael ei harwain i'r weinidogaeth. Yn hynny, dod mewn i hyn. Maen nhw'n cael rhyw anesmwythr, yn cael ei ysgogi oddi mewn. Gan Dduw, gan yr ysbryd glân. Ac eto, mae'n rhaid i ni fod yn ofalus. Rhaid profi yr ysbrydion, medd y Beibl. Mae dilyn ein teimladau yn gallu bod yn beryglus.
fel arfer, bydd y pethau eraill rydyn ni wedi trafod yn cyd-fynd, yn cyd-redeg, gyda'r teimladau a'r ysgogiadau, os yw Duw yn dweud. Cyn cwbla, gael ddweud, neu ail ddweud hyn. Fe fyddwn ni yn gwneud camsyniadau gydag arweiniad Duw yn ein bywyd. Byddwn ni yn methu. Ni gyd wedi cymryd troion anghywir. Mae Duw yn anffeiledig. Mae air yn anffeiledig. Ond ni ddim. Rydyn ni'n bechaduriaid. Ni'n araf i ddysgu, ydyn ni. Dydyn ni ddim yn darllen y Beibl fel y dylsyn ni. Rydyn ni'n araf i weddio. Rydyn ni'n araf i ofyn i amddoeth unau. Rydyn ni yn diffodd yr ysbryd glân yn ein bywydau. Ond ôl i ble ddechreuon ni, mae'n gysur i. Bydd Duw dal yn arwain. Mae e'n arweinydd llariau. Mae e'n dirio. Diolch fod e'n dirio gyda ni. Mae e'n addfwy a gostyngiedig o galw. Gallwn ni gyffesu ein methiannau wrtho. Mae e'n addol maddau. Mae'n cyfeiriol ni ffwrdd. Bydded i ni felly mostwng o'i flaen e, cyffesu ein baiau, roi ein hunain iddo, roi ein hunain iddo newydd, a dweud wrtho fe, yn dewis Iesu, na'i farw ar glwydd, yn brawd a ffriod i mi mwy. Ef yn arwain, ef yn ben, ein dwyn o'r byd, i'r nefoedd, wen. Amen.